Rhyn ap Iorwerth ydy llefarydd Plaid Cymru ar iechyd, ac mae o yn ymuno ni rwan. Bore da i chi. Y Llywodraeth yn deud y bydd 70% o breswylwyr a staff cartrefi gofal a phobl dros 80 oed wedi cael ei brechu erbyn dydd Sul. Mae hynny newyddion calonogol ydy o ddim? Well na hynny, dydyn nhw bys y 70% wedi wneud erbyn heddiw mewn ateb i gwestiwn gen i yn y Senedd dydd Mawrth a llain y chwarter sydd wedi cael ei gwneud. Dwi'n rhyfeddu bod yr gweinidog yn deud mai camgymeriad di-niwed oedd. Does am camgymeriadau di-niwed o'r math yna'n cael ei wneud. Dwi wedi gofyn yn gyson Dylan am ddata llawn cwbl agored ynglyn â lle'n union da ni arni hi, bod ni'n gallu mesur. Sy'n sgwennu at y gweinidog bron i bythefnos yn ôl yn gofyn am hynny, dwi wedi codi'r peth yn y Senedd droion. Dyma pam da ni angen y data a'i gael o, fel bod y gweinidog yn methu deud wrtha ni mewn ffordd ffwrdd â hi, bydd 70% wedi wneud erbyn y penwythnos. Pan mae chwarter oedd wedi wneud erbyn diwedd pnawn ddoe, mae'n gofyn cwestiynau difrifol iawn ynglyn â beth sy'n digwydd. Ond mae yna ymdrech fawr yn mynd i gael ei gwneud penwythnos yma. Ond ni fyddai'n well i chi feirniadu fora llun, ddedwn ni, neu'r wsos nesaf, pan byddwch chi'n gwybod yn union be fydd y ffigurau bryd hynny. Y datganiad nes i roi allan ddoe, Dylan, dwi'n bod yn deg iawn yn fan hyn, a dwi isio i'r broses yma weithio. Y datganiad nes i ddeud oedd 70% erbyn y penwythnos, da ni ar y 25% rwan. Waw, mae hwnna'n dasg. Mae angen i'r gweinidog ddeud wrthon ni os ydy o'n dal yn credu yn bod ni on track. I ateb o ydy gwneud camgymeriad nes i. Wel, allai mond cymryd o hynny, mae camgymeriad oedd deud y bydda ni ar y llwybr iawn erbyn y penwythnos. Dwi eisiau cyrraedd at y pwynt lle da ni'n gallu deud bod y broses yma yn gweithio cystal i ni yng Nghymru ac y mae o unrhyw un arall. Ac ar hyn o bryd dydi o ddim, ac os da chi'n edrych ar y ffigurau, faint o frechiadau sydd wedi cael ei rhoi allan yn y gwahanol wledydd, a dim fel arfer o gymharu beth sy'n digwydd mewn gwahanol wledydd, ond mai efo hwn wrth gwrs achos da ni'n gweithio ar un system mewn difri. Mae Lloegr er enghraifft wedi gwneud dros chwarter yn fwy na ni, a mae hynny yn chwarter yn fwy o bobl sydd wedi cael ei diogelu rhag y brechiad. Mae chwarter yn fwy o bobl sydd ddim yn crafu pen yn meddwl pa bryd mae'n rho fi neu tro rhywun bregus yn heulu fi yn mynd i ddod. Da ni angen gweld codi ger yn fan hyn. Mae gennym ni dim a brechu gwych ar draws Cymru. Da ni angen cael mwy o frechiadau iddyn nhw a mwy o gleifion ydyn nhw i gweld. Ond mae y Llywodraeth a'r awdurdodau yn gwneud ei gorau glas. Mi glwson ni am ymdrechion clodwi wyfyddu'n ddoe i ddosbarthu'r brechlyn a helpu'n y canolfanna, ac mae pethau'n wasgaredig ac yn wledig yng Nghymru. Dydy, mae'n haws brechu mewn dinasoedd a brechu mwy mewn dinasoedd. Ydys, dim amheuaeth am hynny, a dyna pam bod eisiau gwneud yn siŵr bod gennym ni systema mewn lle mwyn gallu ymateb i hynny. Enghraifft, da ni'n gwybod bod hi ar bapur yn anoddach i roi brechiad i bobl mewn cartrefi gofal mewn ardal wledig nag ydy i bobl mwy iach ac ifanc mewn ardal drefol. Ond mae yna berchenog cartre preswyl yn etholaeth i sy'n dweud, diws, mae'r rhan fwyaf o'r bobl sydd yn nghartre i sy'n ni'n gallu mynd â nhw i ganolfan ferchu pe bai angen, ond dwi ddim wedi cael y cyfle i wneud. Ydy mae angen arloesi yn does drwy'r amser ac mae angen tryloiwyd ar llwyr. A pan mae Llywodraeth yn deitha ni, da ni'n mynd i fod wedi gwneud 70% erbyn y penwythnos, a da ni ar 25% erbyn dydd Iau. Dwi'n meddwl bod hi'n deg i fi ofyn i'r gweinidog, gwrandwch, rhowch gysur i ni, dangoswch i ni eto a'ch bod chi'n mynd i allu cyrraedd o'ch targed. Dwi'n gobeithio na roi fod o, ond mae'n edrych yn dasg fawr i fi. Dewch ni newid cyfeiriad mymryn wan dogfen fel y clwson ni gan Nes Stefana sydd wedi cael ei ryddhau'n gyfrinachol o'r adran iechyd yn awgrymu fod gweinidogion yn ystyried talu 500 i unrhyw un sy'n profi'n positif am y coronavirus yn Lloegr, ond y gweinidog amgylchedd George Eustace yn gwrthod cadarnhau hynny a dweud fod o'n wir bore yma. Be ydych chi feddwl o'r syniad? Dydw i ddim yn gwybod am fanylion yr cynllun yma o gwbl. Mae fyddwn ni angen edrych arno fo mewn mwy o fanylder. Hynny di, mae yna bob math o gama sy'n angen i cymryd mewn ymateb i'r pandemig yma. Mae nhw'n gama sy'n ddadleuol, rhai ohonyn nhw'n arloesol, rhai ohonyn nhw. Mae eisiau edrych ar popeth sy'n gallu'n helpu ni yma yng Nghymru a peidio treulio gormod o amser yn canolbwyntio ar y pethau sy'n o bosib yn distractions, fel sy'n nhw'n dweud. Boris Johnson ddim yn gwarantu y bydd y cyfyngiadau wedi codi erbyn yr ha yma. Sut ydych chi'n gweld ti?
mi oedd na gynnig gan griw o aelodau'r Senedd, nathon ni drafod echdoi yn gofyn i'r Llywodraeth am garanti na fydda na gyfnodau clo ar ôl yr un presennol. Rwan, dylan dwi'm isio ddim un cyfnod clo arall, dwi'm isio diwrnod arall o hyn, ond mae unrhyw un sy'n gofyn am warant yn y pandemig yma wedi methu a chymryd sylw a pa mor anodd ydy hi i ragweld beth sy'n mynd i ddigwydd. Ond dydau hyn, mae rhaid i ni wneud siŵr bod na gynlluniau mewn lle sydd â'i nod yn gwbl glir ar drio osgoi y patrwm yma o gloi dat gloi, achos yn gwneud dim lles i unrhyw un. Rhyn a Piawr Werth, diolch yn fawr chi. Dewch nôl atan ni'r wythnos nesaf, gawn ni drafod ffigurau'r penwythnos o ran y brechu i weld sut mae hi wedi mynd dros y penwythnos yma. I weld sy'n nhw'n taro'r targed. Diolch yn fawr.